بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Puji dan syukur kita junjungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat berangkaikan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kajian Kultum Zuhur yang akan kita sampaikan adalah tentang memperbanyak salat-salat sunnah. Bapak Ibu kaum muslimin kaum muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis sahih, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa memperbanyak ibadah-ibadah salat sunnah dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan banyak keutamaan-keutamaan bagi orang yang ketika dia memperbanyak ibadah sunnah, maka hatta uhibbah, kata Allah, maka pasti saya mencintai mereka. Jadi untuk lihusuli mahabbatillah, untuk mendapatkan cinta dari Allah Bapak Ibu, salah satunya adalah dengan memperbanyak salat-salat sunnah. La yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Ketika seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan salat-salat sunnah, hatta uhibbah, maka pasti saya mencintai mereka. Maka timbul pertanyaan Bapak Ibu, apa ibadah-ibadah salat sunnah yang kita dianjurkan untuk kita perbanyak? Yang pertama Bapak Ibu, yaitu ibadah salat sunnah muakkadah. Apa yang dimaksudkan dengan salat sunnah muakkadah? Salat sunnah muakkadah maknanya adalah salat yang ditekankan untuk dikerjakan. Dalam sebuah kajian fikih, ulama mengatakan salat sunnah muakkadah adalah salatun wadhabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yatrukha hadaran wala safaran. Salat sunnah muakkadah adalah salat sunnah yang Nabi wadhabaha wa muwadhabah, yang dirutinkan oleh Nabi, tak pernah Nabi meninggalkan. Walaupun hukumnya hanya sunnah Bapak Ibu, tapi saking besar pahalanya, Nabi pun tak pernah meninggalkan walaupun namanya sunnah. Maka timbul pertanyaan, Ustaz, berapa jumlah rakaat salat sunnah muakkadah tersebut? Nabi mengatakan Bapak Ibu, dan ini memang terdapat perbedaan pendapat ulama. Ada yang mengatakan 12 rakaat, ada yang mengatakan 10 rakaat. Hadisnya sama-sama kuat. Hadis yang pertama, Nabi mengatakan, man shalla, siapa salat, siapa yang mengerjakan ibadah salat sunnah 12 rakaat, 12 rakaat, banallahu lahu baitan fil jannah, Allah bangunkan istana dalam syurga. Siapa yang mengerjakan salat sunnah 12 rakaat siang dan malam, salat sunnah muakkadah, banallahu lahu baitan fil jannah, Allah bangunkan istana dalam syurga untuknya. Dalam riwayat yang lain 10 rakaat. Kalau dari hadis riwayat Ummu Habibah, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 12 rakaat. Sedangkan hadis sahih yang lain dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma 10 rakaat. Kedua-duanya sah, minimal 10 maksimal 12. Apa saja yang kita kerjakan Bapak Ibu? Yang pertama, rak'atan qabla subhi, 2 rakaat sebelum salat subuh. Ikutin tinggalkan Bapak Ibu, 2 rakaat sebelum subuh, itu yang paling afdalu salatin nawafil. Sebaik-baik salat sunnah akunya 2 rakaat sebelum subuh. Apa dulu Ustaz? Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat fajar, khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik dari dunia dan seisi. Tak ada harga dunia dibandingkan salat sunnah fajar 2 rakaat. Jadi ingat Bapak Ibu, yang pertama 2 rakaat sebelum fajar, sebelum subuh. Cuman banyak orang yang salah risiko dan pula dikerjakan berpuluh-puluhan tahun padahal salah. Ayat salah. 2 rakaat sebelum subuh
yang lebih baik dari dunia dan seisinya itu dikerjakan sesudah azan subuh, bukan sebelum azan. Banyak orang mengarajun capek tiba subuh kamu saji mantap. Orang azan lain. Hanya kerajaan salat sunnah fajar akan salah fatal. Tak ada kompromi Ustaz. Salam hukum bukan tak tahu Ustaz. Tak ada lah Ustaz tak tahu Bapak. Ustaz zaman kini lah banyak, pengajian banyak, di YouTube ceramah lah banyak, pengajian di Masjid Agung Bapak Ibu. Setiap hari, setiap subuh ada pengajian. Masih menjawab, aku salam hukum tak tahu Ustaz. Tak ada terima Bapak Ibu. Kalau orang tak tahu tu tinggal di pegunungan, sinyal dulu, pitih dulu balik buku, internet buka YouTube dah bisa. Jawablah biko di mahkamah Allah. Apa tak tahu ya Allah. Tapi kalau zaman kita tu cerita dah tahu. Awak yang malih kamu saji mendengar kaji Bapak Ibu. Jadi solat sunnah fajar dikerjakan sesudah azan, bukan sebelum azan. Sebelum azan tu ibu jawab lah masih bisa solat tahajud. Sebelum azan tahajud kerajaan, solat witir kerajaan. Tapi kalau solat sunnah fajar yang lebih baik dari dunia dan seisinya dikerjakan sesudah azan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Selesai berdoa baru solat sunnah fajar 2 rakaat. Jadi bukan sebelum azan. Sebelum azan itu masih bisa solat tahajud, masih bisa solat witir. Kalaulah selesai azan, baru kita solat sunnah fajar. Berbeza sama di Makkah, Madinah, atau di sebagian tampik azan 2 kali. Azan yang pertama 1 jam sebelum azan yang kedua. Azan yang pertama itu masih tanbih, masih pengingat, belum waktu subuh. Jadi kalau kamu saja di kampung awak atau yang pergi ke Makkah ke Madinah, azan subuh akan 2 kali. Azan pertama itu jam solat sunnah fajar dulu, masih bisa solat sunnah tahajud, masih bisa solat witir. Itu azan yang pertama. Mau dituju di kampung dan ke rumah hamba azan 2 kali subuh. Azan yang pertama jam 4, azan yang kedua kini waktu subuh jam 5 lewat. Jadi jam 4 orang azan, jam solat sunnah fajar di situ. Walaupun orang azan tapi masih azan yang pertama, masih untuk tanbih pengingat, yang lalu jago-jago siap-siap. Itu fungsi azan yang pertama. Tapi kalau azan yang kedua, itulah waktu subuh yang sebenarnya. Disitulah kita kerjakan solat sunnah fajar. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian berikutnya Nabi mengatakan, sebaik-baik salat sunnah itu dikerjakan di rumah masing-masing dengan syarat jarak rumah itu jauh saji tak jauh. Contoh rumah awak di belakang, di samping Masjid Agung, di Singkong, maka dake jalan 2 minit 3 minit sampai. Azan orang solat fajar di rumah dulu. Lebih baik salat sunnah itu di rumah kata Nabi. Kecuali salat fardu, salat wajib, baru wajib di musaji, harus di masjid bagi laki-laki. Tapi kalau salat sunnah fajar, kerajaan di rumah dulu. Selesai orang azan, kemudian kerajaan di rumah 2 rakaat, dah selesai salat, lipis sajadah baliak, baru jalan ke musaji. Tiba di pintu musaji, orang lalu komen, masih ada waktu di jam digital 3 minit lain, 2 minit lain, 4 minit lain. Kerajaan tahiyatul masjid. Itu rentetan dari ibadah sunnah tadi. Ustaz, masih ada waktu Ustaz. Kerajaan bikau solat sunnah wudu boleh. Kerajaan solat sunnah taubat boleh. Tak ada masalah. Yang penting kalau kita kerajaan 2 rakaat fajar di rumah, kemudian pergi kamu saji kerajaan tahiyatul masjid. Karena memang kalau baru timbul kamu saji, jangan lupa tahiyatul masjid. Idza dakhala ahadukumul masjidah, kalau salah satu di antara kalian masuk ke dalam masjid, fala yajlis hatta yusalli rak'atain. Jangan duduk sampai salat sunnah 2 rakaat. Jadi itu rentetan daripada ketika subuh Bapak. Ustaz, rumah aku je musaji jauh Ustaz. Kalau mau solat di rumah dulu, kau tak lambat tiba kemari. Dah dapat takbir di imam, lah komat orang. Kalau rumah kita je musaji jauh, kerajaan saya solat sunnah fajar tu di musaji. Capek tiba ke musaji, baik ke musaji, tiba di musaji solat tahiyatul masjid. Kalau waktunya panjang, setelah tahiyatul masjid 2 rakaat, kerajaan solat sunnah fajar 2 rakaat. Terakhir Bapak Ibu, solat sunnah fajar tu sama je qabliyah subuh. Jadi niatnya
sengaja ko solat sunnah fajar boleh, sengaja ko solat sunnah qabliyah subuh pun boleh. Jadi kalaulah solat sunnah fajar dak perlu niat qabliyah lain, kena cek solat. Jadi bedakan dua solat itu. Ustaz, niatnya dilafazkan atau disirkan tasarah ibu jawab. Mahalluha fil qalb. Niat itu letaknya di hati. Di hati saya berniat itulah sah. Tapi ada yang melafazkan niat usolli solat al-fajr rakaatain. Ada yang melafazkan, tak ada masalah. Melafazkan niat tak ada masalah. Ada orang menyebut bid'ah, ustaz kan sampai mana tidak mungkin masuk neraka gara-gara melafazkan niat. Yang dalam hati silahkan, melafazkan pun silahkan. Yang penting berniat, tak ada bid'ah di situ Bapak Ibu. Lah dikaji je para ulama. Jadi itu Bapak Ibu masih banyak yang lain. Itu dua baru, ini dua boleh jadi atau 10. Sedangkan dua-dua yang berikutnya kita lanjutkan insya-Allah di pertemuan yang akan datang. Jangan luput, jangan tinggalkan Bapak Ibu 2 rakaat fajar yang lebih baik dari dunia dan seisi. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum